Ngithathe elithuba ndizibulisele. Igama lami ndinguAvuyile intombi yakwaJobe. Siyanamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe. Sincokola ngesintu. Bota Mzonsundu lo nguMajola, uJola umphambi womqengebe inkomo zibomvu uthole lomthwakazi uHaji. Negama ke libe linivumela ukuba ndilimpondomise. NginguMajola Yanda. Camako. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina Mzonsundu. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phina imbeleko mzikaphandle. Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane nondlebe ezikhanyilanga. Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngempumlo ucondobe uxelomedem. Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko. Khawukhangele nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula Masingene emxholweni ke John Nkomo. Siqalise usifake usithe. Ngaphakathi. Komxholo mngakho ku. Xa benikhe encokola mandibincoko. Ngiyathanda ke uba ndibe xa nihleli nabakhuluwa, yabo? Sincokole nje ngento zesintu. Apha encokweni yethu sibhidana nomkhuluwa, umkhuluwa nguMpinga, yabo? Hey, umkhuluwa besithi ukuba ndiyamchazela uba ubuliqonda phofu Mpinga ukuba kakuhle uvele qala kunami umdala kunami. Andithethi nge-age ke ngithetha ngokwesiduko uba uMpinga noJobe, yabo? Hey, hayi anyukela apha uMpinga uba hayi mina hayi. Ungathi ujole ikumkani uphinde uthi uba ndimdala kunayo into ndithi hayi man, ngokomnombo uMpinga uvele kuqala noJobe. Nangona ke uMpinga ukuba engekho apha ibeka njani na njengomnombo yena usecaleni ngumntana kaNtose, yabo? uNtose umntana wakhe nguMpinga noXharha, yabo? uJola uvela ezantsi sebekhona noMaga noNgxabane, yabo? So ndiyamchazela ke noNgxabane xolweni noNgxabane, ndimbize wrong, noNgxabane. uJola uvela phaa egqibeleni and nakhona apha izaba ngungxabane benguMaga bekhona Sabe. uJola uhla apha kuSabe benguQengeba, Sabe azala uQengeba, uQengeba azala uMajola, uMajola azala uNgwanya, uNgwanya azala uPhahlo, uPhahlo azala uSondlo, uSondlo azala uMngcwabe, uMngcwabe azale uMyeki benguMatiwana, uMatiwana azala uMhlonhlo, benguCharles, benguSigidi, beyikumkani ke ngokule uZwelozuku. Umhlonhlo vela kade naye. uMhlonhlo kaloku ukumkani uMhlonhlo yena ngowe late 1800, yabo? So uvela phaa. Kuleyo ithethayo yoJola lethu. Bendiyothuka into yoba uChawe, umama kaChawe nguMpondomise. Impondomise. Bendiyothuka phaa kwinkqubo yam noMango. Rhudulu ngoSikhomo. uChawe ukuze ngokwembali xa echazwayo
ukuze afumane ubukumkani because ubukumkani mos kwakumele kumkani kahle bekumele bangigcirha yakwaXhosa. Yes. So walwelwa sisizwe sakulomamakhe against ugcirha. Walelwa sithi. Not city because asikakabi kujola xesha. So after lonto yonke yenzekile uChawe umzukulwana wakhe wamthiya ngokuba nguSikhomo. Kodwa ke oSikhomo umuntu angaveske abhidakala aqonda ba hayi ndinguSikhomo andikhona kumnombo wakwaXhosa. La Sikhomo uphaya ayingoSikhomo uSikhomo impondomise lirhudulu xa ibizwa. Ngokulona ke ngoke ukutshawa. Kaloku yilanto ukuba Ndiyabulela. ewe so umntanam ngaske ndimthiye ngesi siduko yabo into njeyana yakhe lilonke umama wakhe wayelimpondomise lirhudulu. Imfundo ayigugela. Nami ndiyafunda bo. Hayi ndiyafunda. Njani? Hayi mina ke Thina yakho. into bendikhe ndayiva bendibukele pha ku TikTok. Umtshato wesiXhosa. Kuba khona into kuthiwe umtshakazi akangena ebuhlanti. Kulo umtshato bendibukele wesiXhosa. Umtshakazi ebephuma nomama ebuhlanti. Bombathe ntoni? Ingubo le mna ndiyazi yombathwa nini uncawe. Basiqhubele ngoncawe uyaphunywa ebuhlanti. Kwabe kuchazwa ngabantu ba ebeyotshiswa amasi ebuhlanti eyalo. Abhalwa ke ngabantu into ba hayi siyaqala ukubona nje ayikho into nje nakwaXhosa. Umfazi ibhinqa lingene ebuhlanti ayikho lonto leyo. Bechaza hayi yenziwa kokwenu. Asane sichazele into ezingekhoyo ni nohlukani nolahla abantu. Kwabhalwa ngabantu omnye bede wathi ayekho umtshato lo. Kwabhalwa ngabantu baye kwenziwa kanje esiXhoseni kutshatwa kanje. Ayenziwa lanto yenziwayo ngoku yolokho emhlophe yomtshakazi kuyenziwa into ezithile itafile ezigojogojo azenziwe ezo zinto uyalwa kanje yana uye ebuhlanti uthaqwa uhambe ke ngoku uphume uye elento endlini yoyala manje bathi lundi iduli ayibizwa iduli ibizwe njalo kwathiwa ngabantu ewe zange ndatshata so andizozazi ezo zinto. Kaloku yindlela esifunda ngayo le nto imfundo ayigugelwa siyafunda nto kule nkqubo sithe sofunda sifunda kanjalo ke kufundwa kanjalo. Azama uyicinga but iphinde ukuba because xa utshatayo masimanyanisa amasapho amabini usapho lwentombazana nolusapho lwendoda. Kunjalo nje yabo yimasicelo ngokuqonda leyo ithetha uba kuyamanyaniswa ne kude wathi omnye ewe umtshakazi uyangena ebuhlanti kodwa hayi umtshakazi akangena ebuhlanti wathi omnye hayi uyangena kubanyanisile abantu baveza le nto uba umtshakazi uyangena ebuhlanti nomama abatshatileyo njengoba xana kaloku sengumntana walapha uhamba nomama abatshatileyo awukhathwa intombi siwe emzini intombi ukhathwa umama abatshatileyo napha ebuhlanti ungena nomama abatshatileyo not amantombi nje lana yongena phaya. Wabechaza uyaqala ungena ngumtshakazi phaya ebuhlanti ube uqibelisa awuphindi ungene. So benze njani behleli ekhukhweni okanye? Andiyazi nowe behleli ekhukhweni kodwa ndiyayiqonda nokuba behleli ekhukhweni kodwa ke endifuna uyithetha yile yoba isiXhosa singolunye uhlobo kuba ungeniswa njani ebuhlanti kodwa awuzophinde ungeniswa. Yabona ninzi into uba kwisintu bekumele uba ikhe icaciswe kakuhle kum ngokuba kaloku xa sebedibene kakuhle umntana wale family mosinoku njani. So bekumele uba yonke into yenziwa ngabantwana bakule ndlu uyakwazi uyenza. Abantwana bakule ndlu bayakwazi ungena ebuhlanti bona naye bekumele uba kaloku xa sekuthiwa uba ngowalapha
naye bekumele uba uyakwazi ungena kodwa ke asizoyazi bethuna azange ndatshata kudala ndimangaleyo into so andizoyazi. Mhlawumbe ukhona umuntu losicacisela kahle lento yoba uhlala ekhukhwini umtshakazi xa iphayana ebuhlanti okanye akahlala ekhukhwini. Mhlawumbe ukhona umuntu losicacisela into yoba ewe mna ndanditshatile ndatshata kanjeyana kunjalo nje zange kukhutshwe mali eninzi yaba nakhona 1000 rand kwaxutywa. nje bendibuzayo uba ebehlele ekhukhweni na yonke into yakwaXhosa ukuba yonke into yesintu yabo ukuba xa uzawuya kwelinye inqanaba kwafuneka uhlele ekhukhweni. Masiyenze nangolu hlobo umzekelo uba naxa ulikrwala uyabo uzawuhlala ekhukhweni usele ikrwala ke awukangeni ebukrwaleni as much as ukuba uqabile ngumgidi wakho uhlala ekhukhweni kuba usele ikrwala usemtsha usuka ehlathini usesisilwanyana inewe so uzocela umngeni endlini walapha wamakrwala nabafana yabo. So naleyo mtshato mosukuba xa uzawunxitywa uhlala ekhukhweni uzocela umngeni endlini apha kolu sapho ufikela kulo. So eyengcawe nentoni andizoyazi zange ndatshata so andizozazi zona. Cha le bendiyibuzayo uba ebehlele ekhukhweni na. Behleli khona. Uphinde uyicinge ke ngokuba nangale nto ukuba mos apha uza kolu sowungumntu wolu sapho kakade. So iye ingavakali kakuhle kumba utheni engazokwazi ungena ebuhlanti kodwa senimamkela uba ngumntu wolu sapho. Zezinye into zezinye izinto zesintu kusuqonda andiyiva kahle ngoku le mina ndicinga ngolo kazongena ke ngoke naleyo ba ngeke ndiyibone le yogibiselwa kwalo mkhonto ndithi awu nkosi yami mna mhlawumbe umkhonto ugibisela umkhonto unika umkhonto manje ugibisela andiba unika umkhonto kuthiwe nekugibisele ngomtshakazi nemo nokugibisele uthi nca phaya ebuhlanti uthi nca ungathi phaya ebuhlanti uthi nca kwawo qum emhlabeni hawu amkelekile kwelikhaya umtshato wakho uzohamba kanti uba ukhe walala awathi nca awamkelekanga umtshato wakho uzoba namagingxigingxi qonde hayi ke ngoku umuntu uzophila kahle uzophila kakhulu kanjani uyazi uba uwile owabo umkhonto awuhlelanga zahlela masincincuthekile mna kulo mtshato uba yo kubi ngathi nami ndingazi noba belinokuthi angikho sure ubingakusiza. So kwaphela inqule ndiqonde asityhafe ezam izandla kuba yandithi ijiki iyojikela kwenye ikona ingayilapho eyijolisa kodwa befame ezinye izinto zenziwa ngabafana or ngabanye abantu izandla zethu zithambe kanje ewe siqinde xa funa zisebenzile zomelele awunonika umkhonto mna noma ufutshane kauthi jola avuye tsho phaa ngasefrijini ngaphaa kandawo usenojika lo mkhonto idirect nithi kwendiqalayo basesikolweni bakuthiwa xa kuthiwa kwela umgca uba kuthiwa ukwela uthi ngoku ndibambe irule bebakhona indawo etheke kancinci ngoku ndibambe irule ngambesela ke ekujuleni ukuthi hayi ndiqala uyiva leyo. hayi ndiyothi ubuya qala uyiva ke wena zange ndatshata lo kaloku siyazibukela izinto hayi zange ndatshata andizozazi ezo zinto le mitshato imane uyihamba ukubona kujulwa izinto ndizawuthi ndingene ebuhlanti andizojonga izinto zeminye imizi because kuya kudla ngothiwa uba mosiba khona la saying ngapha kwaXhosa ukuba siphuma hlathini linye kodwa sikhali ngokufanayo. emizayifana efana ngenhlanti kwaxa ndiyibukelela nto nqo intle nto nabo bayahamba bagobile bajonge ezantsi bombathile ungcawe wabo bayahamba kuyayizelwa ke ayikho la nto uba kuzothengwa iikeyiki izitulo kaloku ezo zekeki zezinto uba niyena ufuna uzenza abelungu naqonda uba mandikhe niyongena kwiinto zabelungu nantsi nje nombongo xa iqalayo uba ibhowuta jonga ke njengoba uzothetha ngale nto yabelungu yayiqonda uba bakhona abantu bayaziyo
ndiyathemba uba sonke singabantu abamnyama siyayazi le into yoba eli gama likamakoti ayilogama makonsti senzela iti mna ke bekunandonqona nolibiza ngomntu lingabizi kahle salibhala makonsti ayiloo lwimi labona ndifuna Afrikaans ndiyakuva kodwa lulwimi makers tea so thina sayithatha sathi umakoti angomakoti wethu. ngokwesintu ngumkabanibani ngokwesiXhosa ithi umtshakazi umakoti ngumtshakazi so ke ngoku mna xa ndisithi uba umkam uyambiza ubungumka kodwa ke ngesiXhosa umtshakazi ayikho likamakoti phinde uqonde nabo bantu bamane bebiza makoti wethu senzela iti vuka ngo-5 wenze iti owena wasecaleni kwasekwam zambiza mtshakazi nazokubiza makoti so bani banizawutshata kwayizelwa phaa ekhaya andizumbiza makoti mna Kutsho bani bazawutshata? mtshakazi thina afuna utshata kanti ndiyabuza kutsho bani banizawutshata ufuna utshata ndiyabuza kuthini ezagobo zilishumi elanye kubekade kuthiwa asikoyi-13 na uthe zilishumi elanye bandikhumbula kakhe so ufuna uzinyusa ngo ngaphambi andiyibalanga le yokophula ibele lentombazana hayi ayikho semtshatweni yakamama ayikho semtshatweni yophula ibele hayi bakhona inkomo ekhuphayo phaya ayikho qobo ophule ibele xa unika ubulela kumama inkomo kamama hayi ezi ngomo ngosenofefe hayi mhlawumbi ndatshata ndawutshata ikhaladi nale yoba umntana wabantu akakophuka ibele khona inkomo ekhoyo yaloyo hayi mhlawumbi ndatshata ndawutshata ikhaladi okanye umlungu ngoba bona kukhutshwa idayimani kaloku phaya uyazi uba utata wentombazana nguye oresponsible ukuba akwenzele umtshato so ubaleka isithu sakho ubalekela phaya ubaleka ezi ukhupha ezi ubuyazi da loo nto leyo uba utata wentombazana ngulo uba kwafuneka ekwenzele ndingayazi leyo ndandibone kwenye into ndandiyibukele ndaqonda hayi bayazi kuba benemali then baniblese nge-startup senu uba niqale kakuhle bom bekumele uba nathi senziwa loo nto bekumele uba nathi senza loo nto uba hayi qale kakuhle ngomntanam banjalo ke xa befuna ubaleka banjalo xa befuna ubaleka izinto zabo ndiyathemba ukuthi not bonke abafana amaXhosa banjiwe wenza laa nto kuthiwe amaXhosa beyazi basesizotywe sangabanye abantu mna bendichazela qha uba ezinye iintlanga zenza njani kaloku njengendoda Itheni indoda? uthi kulo tata wabantwana zawukwazi umhoya umntanakho kaloku. zomphatha kahle zokwazi ukumnika izidingo zakhe zonke ngoku xa uzofuna ubhatalwa ngutata wakhe uzobonisa njani uba zawukwazi umhoya umntanakho ubuyazi kakuhle uba ngesintu uba masithi ndibe nendlu indlu yam ayondlu yam indlu katata ube nendlu utata yena indlu yakhe yindlu katatakhe kanjani kakuhle isintu bekumele uba senjalo ichazwa ngolo hlobo uba utata indlu yakhe le phakamisa iyafana ngathi biyindlu katamkhulu mna xa ndinendlu indlu katata le ngoba ukabe nandlu ndiyazilambela uba ukwazanga uba nonyana ke awuzuba nandlu udiyofu shem yo hayi shem hayi yenye into siselapho ke emtshatweni wakhona kule zinxibo obuyazi uba izinxibo zikamakoti ayizizo izinxibo zesiXhosa izinxibo ezi zaza nabantu abamhlophe nabesuthu nabo into yabo yona yintoni zizi-scots ne I think yayigift ezi ngubo zabo yayigift nabo bingezo zabo ngoku bezingca ngazo nabo bingezo zabo hayi ayisisipho from uthiwa yintoni ama-Scotlanders awutsho esiXhosa yento hayi
kwasho kwavakala ngathi kwehlile kuba bendisithi hayi amaXhosa kanti yintoni izinto zabo isintu sabo soloko sisithiwa ngabantu abamhlophe nabo like zininzi inhlanga ezingena into zazo eziyayisisipho in a way. Wayeyichazile ke umama umgcini Not Mamcirha. Mamcirha uxolo mama ngothi ngokusemagcineni. Wayeyichazile uMamcirha uba kwakunxitywa benxitywa ilento sinxibayo bebhaca. Bachakaza bemibhaco ethe yathi bagqunywe ke utenge ekhechemiya bale bazera. Bagqunywe ngekhechemiya ibezayize izinxibo ezo. Kodwa ngoku ubuyazazi nje abantu bamhlophe betshintshe benza banxibisa amakoti ezimpahla bazinxibayo into ba indlela into endive ngayo phofu ndive ngolo hlobo into ba ibindlela yokuhlula ukuthi aba batshatile aba batshatanga mhlawumbe umuntu uzoza nolunye ulwazi lwakhe athi hayi avile uyayiphutha ayicacise kakuhle kodwa mna indlela endive ngayo indlela yokuhlula ngayo abasebenzi baba lo msebenzi ningasondeli kuyo utshatile lo akatshatanga sayithatha ke thina ke saqhubekeka nayo aziduri ke ezo zinto usazelapha kanti ndiyabona xa abantu betshata nabantu abafutshane kum betshata besithini ndiyabona mos umthetho kanjani ndiyafunda isintu sami ndiyasifunda hayi ke ikhona into ofuna ithetha phambi simamele imibuzo le ibibuzwe ngabantu sihoye naba abantu baphenduleyo basincedileyo baphendula imibuzo le yababukeli bethu. Hayi khawukhawu masikhabe siye ebantwini. Okay. Masiyomamela ukuba ababukeli bethu baphendulwe kanjani na. Uyakwazi uyenza loo nto mtshana but xa uyenza wena ungathi xa uyibizayo uthi wenza laa nto kuthiwa ngumthayi. Umthayi uyabona xa usila umthayi uyaza uxhela nkomo upha wonke umntu weli khaya uyabo uyakwazi uxhela laa nkomo uthi ndipha wonke umntu weli khaya akho mntu ungamphiyo apha ngumthayi butywala obukhulu obudibene nenkomo uyabona xa unamandla enkomo abo sijongile iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandlo ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko khawukhangele nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie wayedibana nayo phi zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu khumbula Hayi ke nizivele sithemba ukuba niphendulekile kwimibuzo le yenu nathi sifunde likhulu ngale mibuzo le nesibuze yona njengoba besenitshilo ukuba imfundo ayigugelwa somane sifunda injalo ndasekhaya ngalo mazwi ke bethu nani ndithi siyayivala isiqondo sethu sanamhlanje. Ngiyathemba ukuba nisonwabele isiqondo sethu sanamhlanje. Ndim intombi yakwaJola ndithi sobonana kwakhona kwisiqondo esilandelayo. Amata azasigcine athumele izidalwa zemimoya engcwele zincokole nathi ethongweni. Izilo zisikhusele. Amagumzimfundo. Camagu. Na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu
khumbula mzontsundu, eli ixesha lelethu.